Duh, warungan sepi dari kemarin. Sekalinya ada yang beli ngutang. Sekalinya ada yang dateng nanya doang. Ih, sepi amat ini warungan. Deh, atuh ini mah kampung dulu gue pernah kemari nagih utang si TB, si Eko. Gue tanya dulu nih coba nih. Pak, Apa bang? Kopi? Mau nanya, Nanya siapa? Empok kalau si Dewi. Dewi, Dewi mana? Waduh, kagak tahu orang mananya mah. Nggak tahu, kita juga di sini baik warga baru soalnya. Enggak, soalnya saya lacak di HP, ada di mari orangnya. Nggak tahu. Yo, empok kalau si TB. Kayak gue kenal. Dewi kenal tuh rumahnya di situ. Oh, yaudah. Iya. Doang beli enggak lah dari kemarin kata dia sama gua RT kali nanya doang.